3 kabisa. Yes. Yaguteka gute? Kabisa imana ntiteka ibana ndi munyishu. Uri monye. 2023 atanguye meze fresh, mfise amagara meza ko yindi myaka yatangura jewe nko kumabona nefise ibibazo ariko 2023 yaje fire. Ishasha no basanze muri tournage na brand Smith. Location turiko turakora cyane niwe wa mbere dutanguye ku brandinga. Bon yarasanzwe akora umuziki ariko novuga neza ko ibikorwa yakora ico gihe urumva vyari vyico gihe ariko no musa atamwe kuko vyo bishasha ariko na Landry Promoter aje nka mushasha aje gukora bishasha aje muri industry y'abantu bashasha ba 2023 yo kumenya abansi baca baribo yo kugwana n'iterambere yo kwirukanga n'iterambere igihugu rigezeko no kugwiza abakunzi benshi b'umuziki hari abantu bakwanga hari abantu kugira iki abantu gutega imitego ariko nuwampaye sumu naramumenye iraje kusaba n'ikigongo 2023 je ndi munyishu byifashe gute muri industry dukunda ivyo wacu kuri wowe bimeze gute hari amajambo menshi yavuze kuri Landry Promoter kadadoswa kwa abantu kugirwa c'indege benshi baravuga ko wasubiyeyo kandi kubakira jewe nta musi wari mwinigeze nja kuri airport nafise umbategwa ibitabo nafise umuntu umwe muri staff yandonde kandi mbere nkengurukira n'aba boss batahuye agaciro kacu je amafaranga nasavye nasanze ahubwo jeje ndiko ndabononera amazina abantu bose twakoranye je bagiye barangwiriza akabiro ka Top TV yo biri biro Kigobe zakweta sagashambre kweri mu Kigobe sagashambre ni inzu nini ya cyane hajya bujangira ngo ayira mu miliyoni zitanu aho umugabo yarantangaje yego no kuri kwimara maze muri naragiye cyane maze ko Landry Promoter ko nanda muzikera nkabona wari muzi gute no nanda muzi ntambwe yarayifise mugabo ubu nasanze ari iciyongereye ko Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Mwitwa bande boss. Jenny twa Yan A. Umuririmvyi w'umurundi. Yavukiye mu ntarangozi. Turabona na Landry Promoter. Imana irankunda cyane yaneye iteka 2023 kabisa. Yes. Yaguteka gute? Kabisa imana ntiteka ibana ndi munyishu. Uri monye. 2023 atanguye meze fresh, mfise amagara meza ko yindi myaka yatangura jewe nko kumabona nefise ibibazo ariko 2023 yaje fire. Kuva to kumenya nka Landry Promoter uyu mwaka niwo kuryoheye. Uyu mwaka niwo wa mbere uryoheye kandi uyu mwaka no mwaka abansi banje bose nagenda babona live apana mwe vyo kuvuga ngo bikini biga live nyenda babona nyene ko navyumva abantu navyumva ngo abantu Landry hari abantu bakwanga hari abantu kugira iki abantu gutega imitego ariko nuwampaye sumu naramumenye iraje kusaba n'ikigongo 2023 je ndi munyishu zakwera sumu naramumenye ubonko na Wema Entertainment furu kujachi furu azu okay umuririmvyi wa Wema Entertainment bimeze gute muri rusange kabisa yitwa Yan A niko yitwa akabasanzwe aba Zambia Rusaka ni asanzwe aba ariko right now akabasanzwe mu gihugu cy'u Burundi akaba yarizewe ni kintu bita Wema Entertainment. Wema Entertainment ije gufasha abaririmbyi b'abarundi bafise talent bakizamuka donc bakiri bato batararonka ibako ryo kuja muri studio bataronka ibako ryo abantu babashigikira ikabisanzwe ifashwa n'umumama asanzwe aba muri Australia ariko akabasanzwe akunda abajene b'abarundi aravuga ati est-ce que no bigenza gute kugira abana b'igihugu bashikiyigwe mu Burundi atarakabanga yubaho ahubwo hari yubaho niwo muntu no muvyeyi wa mbere agira tumira Landry Promoter jewe nta ntwari kiduga kirakazi carashitse zati yakiguze kandi ndazi karo umuntu wowe nawe yisat bari mu nyishu nanje ndi mu nyishu kameme wowe ntorubona ikiduga jembo mvuye Zambia nayiguriwe imodoka nshasha nanje mfisindi shasha mu Burundi urumva c'est très bana migisha atari banga ngo niwe yakiriye Bifest igihe agenda muri Zambia sino muvugira afise umuntu ariko kandi neza cyane Bifest kandi oya yereka ndahwanda kubwira cyamuho muri Zambia ya Zambia Bifest vyaraheze ariko kandi ari nga muri Wema Entertainment ari mu bafashije kugira Bifest ndofo yakigwe neza Zambia n'igiteramo twagitunganije bro gishasha no basanze muri tournage na brand Smith. Location turiko turakora cyane niwe wa mbere dutanguye ku brandinga bon yarasanzwe akora umuziki ariko novuga neza ko ibikorwa yakora ico gihe urumva vyari vyico gihe ariko no musa atamwe kuko vyo bishasha ariko na Landry Promoter aje nka mushasha aje gukora bishasha aje muri industry y'abantu bashasha ba 2023 yo kumenya abansi baca baribo
yo kugwana n'iterambere yo kwirukanga n'iterambere igihugu rigezeko no kugwiza abakunzi benshi b'umuziki. Landry Promoter mu gukora igiteramo ca Always mu mwaka uheze ari ubwa mbere ukaba ukora kwirikana n'abaririmbyi nuguhera ubwiro bibona kuba ndi umunyakamenge. Wiyumva gute kwanza gucona kubajijeje? Je no kubera ko jeje n'ubwanje niyemera kuko nariyumviriye ati eske bagiye abantu nanje nemera bomfasha sanga bamwe nemera nizeye ko bomfasha mbona naco bamfashije sanga nanje ubwanje rero nanje kumbe ndi umuntu adasanzwe ndavuga ati kubega nashobora kwiyemera nariyemeye ndabikora nibindi ndiko ndabikora kandi ko byagenda neza nibindi bizogenda neza ariko tu je nta kibazo je ndumuntu nyene yogurutse mu myaka 5 bibona gute? Myaka 5 je sinzi yo nzoba ngeze kweri ariko mu myaka 5 nzoba maze kuzunguruka ibihugu byinshi muri Afrika. Akimari kuragenda wapi sinigira ndenga Gasenyi Nemba kumpaka u Rwanda sinigira narenga we entertainment ariko je nditsereza yuko Afrika tugiye kwimara yose bro muze passport yanje kirategurwa je 2023 ndibonyisha nabona ko no magara yanyu nako navyibushe usa neza ndatagase muhungu ega je ndako Hitop TV we entertainment n'utundi turi mu nje twarafashe ingingo twafashe twuzira tuzanira umusaruro. Ariko nongera ndakubaza byifashe gute muri industry dukunda ivyo wacu kuri wowe bimeze gute? Hari amajambo menshi yavuze kuri Landry Promoter kadadoswa kwa kiyabantu kugirwa c'indege benshi baravuga ko wasubiyeyo kandi kubakira. Jewe Hitop TV fisingene itegura akazi kayo nta muntu umwe ashobora kuzana itegeko muri Hitop TV ariko kandi wivugiye jewe na posting ugenda wa posting wanje navuze ati gwe no munsi batankwirije amafaranga 200 vy'amarundi sinsoba gwa cindege canke kiretse notabene kiretse afise partenariat na Hitop TV canke abashitse bakayaga n'uburongozi bwa Hitop TV jewe nta munsi wari mwe nigeze nja kuri airport nafise umbategwa ibitabo nafise umuntu umwe muri staff yandonde kandi imbere nkengurukira n'aba boss batahuye agaciro kacu je amafaranga nasavye nasanze ahubwo jeje ndiko ndabononera amazina abantu bose twakoranye je bagiye barangwiriza na gatatu na kabiri donc dukunda ivyo wacu bone donc dukunda ivyo wacu buri murundi wese umutima atazokunda ivyo wabo n'uyu aba muri Zambia ari gukunda ivyo wabo yagarutse nga mu Burundi kugira ashobore gukorana na production nga ko indibaza ashobora kuba yarabonye difference yari hano nga akabona ko atezokorera amahiti nga kiretse muto aracari muto ntandi makorabo usanzwe ufise ngaha amakorabo hariho gusa we entertainment ari kunitunganya ibintu n'uyu mutama mutananigwa aha buryo ariko barabitunganya amakorabo ariho n'abastari yo ngaha mugani we ndavuga ubu nyene bivazo apana basanzwe bro legend ngaha yamaze no guhera zazana nakozwe ari yakorewe kwa Trust Beat rero kuri muri ni nyinshi tu kandi we entertainment tuzoja gufasha batishoboye tuzohera mu ntara ya Ngozi ku munsi wa 5 mu ntara ya Ngozi ntara ya Ngozi turafasha batishoboye akabiro ka Hitop TV yo biri biro Kigobe zakweta sagashambre kweri mu Kigobe sagashambre n'inzu nini ya cyane hajya bujangira ngo ayira mu miliyoni 5 aho umugabo yarantangaje yego no kuri kwimara amazi nararyohewe cyane maze kubona Landry Promoter ko nanda muzikera nkabona wari umuzi gute none ndamuzi ntambwe yarayifise mugabo ubu nasanze ari ciyongereye ko ni giki ciyongeye umaze kubona hatujije gusa mu Kigobe bro najewe etaje abamwo nace mvuga ati bro congratulations biraryoshe ko gumano kwishima ko yamenye Yesu mwene wacu wo kwishima ko yamenye Yesu abantu banjana amajaruzi rero bamutinye bro abantu banjana amajaruzi abantu banjana amajaruzi abajewe cyo sinigeze ndamurondera ibihugu by'iwanje byatumye ndondera kandi je ndigurisha je ndi ku mbuga hari abantu benshi bakunda kuvuga ati nakaro ngenda guhereza bakunda kubivuga aba journaliste baba bastari kuruta abaririmbyi horo uvyumva akenshi bakunda kuvuga wewe nabatazi ivyo barimo kubera ko je sinkiboneka no ku makamera ahubwo ndabafuye agasoda akajambo kuri Hitop TV je mazigiye ntaboneka ivyo by'ubusta je izina ndarifise si izina ndarifise mu gihugu arabumva jaru abonye ni moshaka ndababwire 2023 mwasha muhekenyi amenyo n'amenya menaguriki kazi kanyu ni nje kubagwaza 2023 je ora je naho muzana inganga zimeze gute je n'umwana wo mukamenge nzaguma ndabisi wakura kuri wakala
waka light munyu muja kuri Hitop TV muhaboneka Hitop TV 1 are benshi bavuga ko Hitop TV 1 yari undi muntu arabiba blockera bijya mwabeshe muvuga yuko bayibahakinze atari ivyo duha umuco Hitop TV ivyo bintu sivyo kubera ko je nubu ndacafise muri telefone cyafise muri telefone ariko ikintu capfuye n'intuze ni ndazi nawe urabizi vyanuze vya AdSense kubera ko bayicokoje cyane cyo kintu yafu ari ni televiziyo ngaha iri ngaha ikomeye ariko itinjiza amafaranga ninjiza amafaranga kubera ntuze AdSense yabari ndayizi irahari ngaha irahari kandi yakoze ko akaruka hafi yari nka Ozi yarayikoze ko irahari kandi kuze ni cheno nini twazo ariko itinjiza na kimwe cyose ni brand bifise wangira mu bazi jewe vy'amajambo ega jewe ndi umuntu w'abantu mifo ni same jewe utamvuze rega jewe nta kintu ngakora na Brian video zosoka je video reka feste babanze bayiheze hama tuzatumenyesha imigambi ya office imigambi yayo hazobaho n'ama challenge indirimbo hazobaho ama competition hazobaho ibiteramo bitandukanye mu ntara ndibaza ko Landry Promoter we yarazi ko Africa yose twaba twurira indege tugenda we entertainment yaramaze kubisezerana ntararonka passport acafise gasepeje ko ntararenga mu Rwanda iyo sepeje cyo ni iki je nico ndaronka wo kushirana wakati na sepeje ntarayi nta niyo ndanarondera imana rero igituma 2023 ndi mu nyisho nagurukiye kuri passport ndabeshika mwene wacu ntubeshe no kuri inde bucangiye ndagenda nahantu na hano ngomba gutangura jewe ahera rusaka bamwitege tuzo booking interview fata kuma ba booking ama interview rusaka ko igisare umurogozi nzo baramaze gushika rusaka mu Zambia ariko bro nsanga kivuze ikintu mbabarire hari umenyesha makuru akomeye muri Zambia muri entertainment bamwita DJ Shoster hari umukobwa witwa Edina baramuzi ku mapankate muri Zambia n'umuntu akomeye cyane arayambwiye ati bro i Burundi ntabarinivye bahonze ariko plito ndazi satbi ndazi na Landry Promoter mutananirwa ati rero igihe azoza ga Zambia azoshimushikanira kugira ngo twagura akizo sasa ikibazo nkuyo yana yitwa DJ Shoster ushakura channel yo YouTube afisa abantu benshi cyane ari ma miliyoni y'abantu itazi nico ngeze Landry barashaka kuganira barashaka kumwana nabintumye kandi bazikora senda bikubwira yitwa DJ Shoster yes DJ Shoster how are you n'umukobwa n'umugabo DJ Shoster how are you good mutananirwa nka Landry Promoter no kwimana I'm Landry Promoter umutananirwa mu cyongereza umutananirwa ni someone who can nacho mutananirwa nacho bitawe someone never fail atigana nanigwa someone never fail it's me Landry Promoter araninza mu gishari kinyanja cyo muri Zambia kuburyo ashitseyo hose ashikavuga ikinyanja kandi rero isoko yose izugara hariya muri Zambia abarundi ni benshi bro usabita muri komesa kora butiyaje bazo twakira bituye nk'abandi bari ibyo barundi cyangwa abarundi bagiye mu bihugu ntibabakira mwazo kamatoja kuba aribonye kwibwa cyendege nkiza ngeze kuri sinoheze ikiganiro nta kubajijira ijambo iri mugenzi wareka kuva muri entertainment yagiye gukora uburimi n'ubworozi imbizi se mavumba wavyakiriye gute nagabanye ibintu hanwa wangu entertainment iri mu maraso yiwe igene we entertainment nazo nababesha nashobora biya bintu hanwa rero bigabanye yaravuze yuko atazozonywa ivyo hanze inywera ivy'abarundi nabisanga bikaze urabize ko usanga bimwe forte zirenze abigabanye entertainment ni simbizi jewe yanshigikiye jewe ndi muto aranshigikira arangwa inyuma kiya gihe atabihevye bambaja kumufunga mu mpimba nawe yaragiye mu mpimba atabihevye ubu gushira umusaka gipambana nabimva yo biheba gute rero nangaba ivyo bintu ngabanye ivyo bintu hano amayumvire nk'abandi bantu kuko entertainment ni simbizi ni entertainment uyabuze ari ibintu byinshi vyo parangana ngaha buri bintu ubworozi kwanza simbizi yaguye ko yaronse umutahe wo gutanguza umugambi wenda kubaze we yane nawe kuvushitse ngako nabonye abajournaliste bose baza bagutelefona bakubwira amajambo mabi kuri jewe none wowe uribaza ko byo babiva kuki bo jewe sinshaka kumenya relation kuno mubanye nabo rero urumva ngaho nta byishimo no bivuga none wowe uravye bakubwira nivyo ingene ko biragenda akazi ki wawe esiko wabonye ari byo canke wasanze
ari ubugaya bw'abana bo ngaho iwacu mu gihugu. Gico mbona ahubwo mwe bw'abajournaliste mumukwiye gushikikirana tukaba umuntu umwe kugira ngo dushika handi hantu kugira twebwe abaririmbyi nitubikomereke mu ntubigwemwo uko entertainment yanyu bizere igihe tutabuye kubona amasura y'abantu bamwe bamwe ariko abarundi bifira muri industry yo muri rusange bifira henshi wangu turengera mu bitubintu sasa rikyo okay akajambo kanyuma yavuze ati vya industry jewe naragiye muri debate ivuga ngo bifiraye muri industry bakibagira kwanza yuko je gituma kwanza nasora amaseri ni kubera ko je ntaripanga ngo iyo industry ndayikorere neza ati gute usanga umuninga muko mutegura seri ngaza wumva mu ndwi zibiri wandi umwe yanditse ya seri